Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Ita tama ona ba domingu 11 de julho 2021, domingu 15º domingu tempu komún nian. Evanjellu ne'ebé mak ita rona, kontinuasaun husi domingu kotuk nian, ne'ebé mak ko'alia kona-ba Jesus bolu ninia eskolante sira atu tuir nia, atu ho podér atu duni sai espíritu malignu sira, espíritu fo'er sira, atu haklaken nova mensajen ka liafuan di'ak ba ema wa'in. Pontus importante tolu be ita buka hakarak atu konsentra ka foku iha Evanjellu husi evanjelista São Marcos nian mak ida-ne'e. Primeiru, ko'alia kona-ba chamamentu, vokasaun dixípulu sira-nian. Jesus bolu ninia amigu sira ne'ebé mak hakarak rona nia, hakarak tuir nia, hakarak banati tuir ninia ezemplu sira, i hakarak hamutuk ho nia haklaken Na'i Maromak ninia reinu ba ema sé-sé de'it iha mundu tomak. I segundu pontu, ita hakarak haree fila fali podér ne'ebé mak Jesus fó ba sira, atu sira iha duni kredibilidade ida, iha duni autoridade ida, mai husi podér Espíritu Santu nian, atu sira duni sai espíritu aat sira ne'ebé mak domina no ukun ema nia moris. I terseiru pontu, ita hakarak konsentra ba buat ida bolu naran dependénsia totál ba divina providénsia. Pontu tolu ne'e mak ita hakarak haree iha domingu ida ohin. Katak husik ita-nia moris ne'e atu iha dependénsia totál de'it ba divina providénsia. Maibé dependénsia totál ne'ebé mak lori ita atu iha podér atu hasees an husi buat aat sira ne'ebé mak mai buka korta ita-nia moris. Iha mundu ida modernu ne'e, buat malignu sempre nakonu hela de'it iha ita ema nia fuan, no ita ema nia maneira de pensar. Entaun Jesus ohin hanorin ita atu oinsá ita ho podér ida batizmu nian, ho podér Espíritu Santu ita simu iha sakramentu krizma, ho podér Eukaristia nian, ita sai pessoas poderosa atu hasees an, fiar de'it ba Jesus, atu labele monu ba tentasaun espíritu malignu nian. I tuirmai, loke an atu ser chamado pelo único Mestre, o único Senhor Jesus Cristo, atu rona didi'ak nia chamamentu. Husik ita-nia an atu ser usado pelo Senhor Jesus Cristo, atu haklaken mensajen kona-ba vida, mensajen kona-ba alegria, mensajen kona-ba uniaun ba ema sé-sé de'it. Liuliu sira ne'ebé mak terus todan, sira be iha kadeia, sira be iha ospitál, sira be kiak, sira be abandonadu, sira be marjinalizadu. Maun-alin doben sira, ha'u konvida imi atu ita konsentra ba pontu tolu Evanjellu ne'ebé mak ita rona iha domingu ida ohin, atu ita husik ita-nia an ser chamado. Dixípulu sira iha sira-nia chamamentu, ita mós husik ita-nia an atu ser chamado pelo Senhor Jesus Cristo. I husik ita-nia an atu Jesus fó mai ita kbiit, atu ita bele hasees an husi maldisaun sira, husi tribulasaun sira, husi buat nakukun mundu ne'e nian. Atu ita-nia moris totalmente depende de'it ba divina providénsia. Dezeju ba imi um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.